Hk'e Haiˬ, Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyi hpaw nyi hpaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ poˬ aˬ ma g'a caˇ le. ชื่ออะไรครับ ce le, naˍ hkaˇ bon meh ve le. Caˬ hkaˇ bon meh ve le. Suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. G'aꞈ ca chehˇ ve le, ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˆ mehˍ le, g'a ga chehˇ piˇ aꞈ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ le feu a laˆ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve lehˬ le, chaw paˉ oˇ paˉ oˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le ve hkawˇ htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi hpaw nyi hpaw gaˬ la peuˬ k'o le taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, bon te k'o bon g'a ve ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Bon te k'o bon g'a ve ceˇ le. A ciˉ feu piˇ a haˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Laˇ hu yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu a laˆ mehˍ le, gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ciˉ feu piˇ a sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ oˉ k'oˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e na k'ai la. Oˉ k'oˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e na k'ai law k'oˆ ma. Oˉ k'oˍ piˍ htaˇ kanˉ hkeuꞈ jaˇ le naˍ. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ leh k'o yehˬ, suhˍ nyi tcuhˉ le, mawˇ la leh hk'e ceh cawˬ ve yoˬ hehˉ mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Te a laˬ-oˬ le. Te a laˬ-oˬ. Uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ laˇ. Uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ. Chaw aˉ paˍ teˇ te gaˇ le naˍ nawˬ. Ceˇ nyi, yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ-oˬ le. Yawˇ teˇ maˇ heˆ le, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ ve yoˬ le. Mawˇ gaˇ leh a suh gaˇ ceˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Ceˇ maˬ ve tuˉ k'o a ciˉ cehˇ le, teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ duˇ duˇ lehˬ te aˉ leh le peuˬ e mawˬ le. Mvuhˇ chaꞈ kaꞈ hk'e taw maˇ chiˆ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ hk'e taw maˇ laˬ jaˇ le, ceˇ maˬ ve awˬ kaꞈ. Chehˇ sha lawˬ e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le, chehˇ sha lawˬ e le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e chehˇ le le, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ feu laˇ hpehꞈ aw le. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, mehˬ haw sawˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le. จังหวัดตาก hpawˇ hk'aˬ hk'e le le, จังหวัดตาก hpawˇ le. A lo, yaꞈ puiˉ ngaˬ คลิป htawnˍ ve maˇ g'a keu taˆ laˇ nawˇ lawˬ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ teˇ k'awꞈ k'ai chehˇ le le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ a lo, chi teˇ ceuˬ lehˬ naˆ tsuhˇ yawˬ teˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ คลิป teˇ maˬ te a ve le yaꞈ nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ภาคใต้ hpawˇ chehˇ ve le, ทุเรียน suhˍ feu laˇ leh gaˬ la awˬ mehˍ le, awˉ lawˉ teˇ กล่อง gaˬ la awˬ le. Hk'e te leh awˬ gaˬ la awˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ suhˍ ehˉ nyi suhˍ k'o hkuˇ a leh le, hpaˆ caˇ nyi ve chi awˬ poˬ htoˇ meh daꞈ jaˇ le, awˬ shaˍ kaꞈ shiˉ e le. A lo mehˬ jaˇ awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le, ทุเรียน chi teˇ yaꞈ meh mehˬ jaˇ law le. Hk'e te leh uiˍ ve teˇ suhˍ meh le, k'awꞈ hkuˇ a nyi laꞈ sheh kaꞈ pawˆ naˍ e yoˬ le. A k'o hkuˇ a nyi ve chi maˇ meh heˆ law le. Teˇ pawˆ lehˬ, naˆ suhˉ hpeˇ le hk'a dehꞈ k'awꞈ hteˆ leh กล่อง hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ doˆ faˇ ve le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ k'awꞈ doˆ keu a ve le. Kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ. Hawˉ jaˇ mehˬ jaˇ law le, ทุเรียน ภาคใต้ ve feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ caˇ g'a k'o hk'a peu-eˬ geuꞈ caˇ yoˬ hehˉ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a law mehˍ le. Awˬ chu tcuhˍ jaˇ le laꞈ sheh kaꞈ le. Awˬ guiˬ k'oˆ hk'e te geuꞈ caˇ-oˬ. Geuꞈ caˇ g'a k'o geuꞈ caˇ lawˬ lawˬ k'oˆ yehˬ, hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law, shoˍ laˍ vuiˇ jaˇ law nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a le laꞈ sheh htawˇ kaꞈ awˬ chu htaꞈ ve cawˬ e maˇ heˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ leh ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ, Korea hpawˇ le, Kaˇ laˇ miˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ le, nawˬ hui hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le, feu laˇ le, sa taˇ hto daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, สบายดี le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Malaysia kaꞈ le hk'a shuˍ yoˬ le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ chaw haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Na piˇ a k'o hk'awꞈ la puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ leh k'oˆ piˇ a ve chaw le kaˇ daꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ hk'awꞈ feu laˇ ve le. Hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ nyi chehˇ a ve le, a tcuhˉ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le. Hk'aˬ te tawˍ le, hk'aˬ te mvuhˇ miˬ chehˇ a ve le. Meuˇ daꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ gaˇ ve le g'uˇ suhˍ hpawˇ mvuhˇ miˬ daꞈ leh a naˍ maˇ cawˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui guˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ te tawˍ hk'aˬ te mvuhˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ le, tcuhˉ bvuhꞈ feu a laˇ le. Mvuhˇ miˬ sha hpawˇ cawˇ laˇ k'o nawˬ haˉ hk'aw laˬ leh ca htaiˍ htawˆ suhˍ la le, ngaˬ hui Facebook leh YouTube hpawˇ ceh te le, internet g'a k'o te hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ miˬ paˇ k'ai k'o maˇ miˬ paˇ te leh te k'awꞈ la ve naˉ. Kaˇ laˇ miˬ k'ai k'o kaˇ laˇ miˬ a le. Internet cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ mvuhˇ miˬ daꞈ laˇ k'o, Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve geh awˬ kaꞈ le guˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le dawˇ law ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yeunˇ hkanˍ heˆ le, mvuhˇ miˬ chaw maˇ daꞈ heˆ le, a naˍ kaꞈ peh jaˇ leh le yeunˇ hkanˍ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ to lehˬ na hk'a beuꞈ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi le, ngaˬ hui Hi Laˇ hu yaˇ ve yehˬ k'a, Lahu Voice Thailand hk'aw ve Laˇ hu yaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'e saˍ laꞈ ca hk'a bon yoˬ le, ca hk'a bon, ca hk'a bon lonˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve le, Facebook page ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh chi teˇ ha pa, 8 ha pa, awˇ guˇ ha pa, 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ yoˬ le. 18 nyi kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ. 18 nyi k'o yaꞈ, 8 ha pa le yaꞈ nyi awˬ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi le, suhˉ peuˬ awˬ k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ la yoˬ law le, vaiˇ jaˇ le na le awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ Ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, neˉ hui htaꞈ maˇ law laˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ ve mehˍ. Awˬ meh awˬ g'a tuˬ le, awˬ meh awˬ g'a lawꞈ lawꞈ le, hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ ve mehˍ le. A hk'e le taˇ ponˬ k'ai tcuh le. Awˬ lawn k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ maˇ hk'aˆ laˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. A mvuhˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e a laˇ kaꞈ maˇ g'a laˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui cawˬ ve awˬ yanˇ le, ponˬ k'ai peuˬ ve chaw vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o บริหารจัดการเวลา k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shawˍ yehˇ tuˬ ve le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh yehˇ taˉ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ naꞈ uˉ te chehˇ kaꞈ shawˉ k'o maˇ moˍ a moˍ pehˆ te a laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ g'a te ve lo ve awˬ hk'e. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le le, hk'a leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ k'ai sheˍ le. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve le, ngaˬ huiˉ maˇ ve รายการ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, awˬ chawˇ paˆ ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, maˇ heˆ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ liꞈ sa taˇ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le, nawˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ feu piˇ a peuˬ ceh ceh le te loꞈ la chehˇ ve teˇ hkui kaꞈ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a mvuhˬ peuˬ la hpawˇ law k'o shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve, yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ hku ve awˬ lawn le. Hk'e te leh le, liꞈ sa taˇ le laiˉ ceuˬ laiˉ law cawˬ sheˍ le, a mvuhˬ teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yoˬ laˇ shaˍ ca hkaˉ bvuhꞈ. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ law le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ loꞈ e sheˍ le. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˉ htu lehˬ veuˬ a mehˍ le, a ma te le k'o, ehˉ kaꞈ hk'a lehˬ hpaw a ve, coˇ bawˬ paˉ awˬ na bawˬ jaˇ leh le, shu moˉ kaꞈ htaˆ caˇ chehˇ law le k'oˆ law, awˬ moˍ lonˉ te leh hk'e te leh na bawˬ jaˇ leh, ehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw ve le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn teˇ law yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Awˬ hkui awˬ hk'aˇ yehˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 30% hk'e ceh cawˬ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 30% ceh. Hk'e k'o hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e, แม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, ลำพูน, ลำปาง, พะเยา, น่าน leh ตาก, awˬ ca behˬ zuhˇ law le. Hk'e kaꞈ maˇ oˬ maˇ maˇ jaˇ law le, 30% hk'e ceh k'oˆ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti toˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi ve law k'o le, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ chaw le, Malaysia leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw dawꞈ daꞈ ve le, miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ laˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yaw k'ai ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ peuˬ taˉ k'o le, nyi law teˇ law ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le Covid naˍ baꞈ 19 naˉ, Covid 19 tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve awˬ hk'e 25,015 g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, teˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, 25,015 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve chaw 17 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 248 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ponˬ laˬ ve nyi hk'awꞈ htaˇ te leh chi hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'e 968,957 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh shawˍ law k'o hk'e 94,094 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi gu na-e ve kaꞈ 22612 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve jaˇ law cheˆ kaꞈ k'ai laˇ ve g'a kaꞈ, 312 g'aˇ cawˬ law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw suh ve maˇ jaˇ ngaˬ dawˇ k'o a suhˉ htaˇ chi ma ma maˇ gaˬ la sheˍ le. 312 g'aˇ law mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ hk'e hk'a peu-eˬ paw law k'o, chaw suh ve kaꞈ 8285 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi ve a hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ teˇ meunˍ g'aˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve leh le. Chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw le, Ceˇ maiˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi caˇ laˇ tcuhˉ yaw la law mehˍ le awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 37 g'aˇ yoˬ. Ceˇ maiˍ 37 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ paw law k'o caˇ laˇ 6474 g'aˇ gaˬ law le. 6474 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu na ve awˬ 5801 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te chi teˇ hkui gu haꞈ shaˉ chehˇ ve 627 g'aˇ yoˬ mehˍ. Naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve maˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh maˇ cawˬ law le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ chaw suh ve maˇ cawˬ le. Ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve aˬ miˉ htaˇ nyiˉ ve le. Nyiˇ hk'oˆ nyiˇ ve ngaˇ g'aˇ k'oˆ ve yaꞈ puiˉ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. Shehˆ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ le. Chi hk'e ha lehˬ tuˬ saˍ taˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Ceˇ haˆ maˇ k'ai htaˇ Ceˇ maiˍ ve k'oˆ peuˬ a haꞈ le saꞈ ca hkaˇ g'aw le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo yoˬ le choˬ kaꞈ kaꞈ le, ตำบลช้างคลาน teˇ taw hpawˇ le, ชาวมุสลิม chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ le, ช้างคลาน Ceˇ maiˍ venˇ yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ tehˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le มัสยิด le ช้างคลาน เชียงใหม่ k'oˆ ve naˉ, chi ve chaw nawˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ le ตลาดนัด maˇ heˆ laˇ, maˇ heˆ laˇ, maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ kaꞈ ve kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve chi ช้างคลาน k'o mawˇ, mvuhˇ fawꞈ paˇ teˇ taw ve, mvuhˇ paˇ ve le. Le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ kaꞈ chi kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve tehˆ g'a maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Mvuhˇ kaꞈ มุสลิม geh awˬ ceh tiˉ kaꞈ มุสลิม chaw awˬ moˍ chehˇ maˇ ve naˉ mawˇ chi naˉ บาซ่า hawˉ paiˇ mawˇ hawˉ teˇ hk'e le. Mawˇ oˇ ve โรงแรม เซ็นทรัล เมมโมเรียล k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw cawˬ la ve paˇ le. Oˇ teˇ taw k'o มุสลิม chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ 26 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ le กรมควบคุมโรค hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh g'a chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le teˇ suhˍ a lawn k'o le แม่สอด hpawˇ ve chaw le kanˉ ga caˇ paˍ loꞈ la leh a naˍ pfuhˇ loꞈ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Hpawˇ ve k'o oˇ maˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e, maˇ heˆ, maˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e nawˉ oˇ ve India mvuhˇmiˬ ve mehˍ tcuhˉ ve nawˉ hpawˇ ve hk'aw loꞈ la ve k'oˆ ve, hk'e te maˇ mvuhˇmiˬ hpaˍ leh chaw แม่สอด te leh ngaˬ hui chaw paˇ loꞈ la ve le. Chaw oˇ ve teˇ moˍ Ceˇ maiˍ teˇ taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tehˆ chehˇ heˆ ceˇ. Shawˉ pawˍ caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ tawˆ la heˆ naꞈ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le. Oˇ kaꞈ teˇ te teˇ 26 g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve caˇ laˇ tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi 37 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le. Awˬ lawn teˇ moˍ hk'aˬ kaꞈ le naˍ. Awˬ lawn teˇ moˍ cluster หางดง le ตำบลหางดง อำเภอฮอด chi kaꞈ maˇ mehˉ shiˍ law ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'e cluster ช้างคลาน le a sheh teˇ hkui k'oˆ moˍ ve mvuhˇ ve a, chi awˬ hk'aw maˇ pawˆ a law le. Chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ a law le, 26 g'aˇ ceˇ mehˍ le mvuhˇ kaꞈ. Chi kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti le กงดัง le ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ lawˬ le. Oˇ ve laˇ yaˇ suhˍ vuiˬ kuiˬ le ตำบลบ้านเป้า k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ vuiˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ mehˍ tehˉ hkui hkui mehˆ ngaˆ hpawˇ le awˬ hawˉ paiˆ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le, awˇ moˍ teˇ moˍ law k'o เคหะ le, เคหะพัน le ตำบลหนองผึ้ง le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Chi ve awˬ suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ la mehˍ hk'e ve yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ law mehˍ le, maˇ mehˆ sheˍ law. Hk'e te leh le teˇ kaꞈ law k'o โรงแรม le, Le Méridien yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh hkawꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ le นิสิต แสงฟ้า ห้าง hpawˇ ceˇ, แผนกยานยนต์ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh แม่ริม kaꞈ maˇ ca jehˇ heˍ law le แม่ริม le. แม่ริม awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh หมู่ 5 ตำบลหางดง อำเภอหางดง le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le chi ดอยสะเก็ด hpawˇ law mehˍ le ครอบครัวเซียนพระ ceˇ. ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Chi ve teˇ yehˬ k'a chi oˇ ve shaˉ hoꞈ te ve le. Oˇ hk'e ve aꞈ nyi leh hk'e hawˇ paˍ naˉ ngaˬ daꞈ ve k'oˆ ve yawˇ hawˇ maˇ k'oˆ. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ ceˇ ตำบลแม่โป่ง chehˇ ceˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ le. ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด le yawˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'oˆ law le. Hk'e peuˬ aˉ leh le หน่วยฟอกไต ceˇ, สอง ceˇ mehˍ le โรงพยาบาลนครพิงค์ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Awˬ laˇ suhˍ chi kuiˬ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le โรงพยาบาลนครพิงค์ k'oˆ law cawˇ. Suhˉ yoˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e ve a yoˬ le, suhˉ yoˬ maˇ k'ai gaˇ ve le, chi teˇ ceuˬ kawˆ ve le, a naˍ โควิด nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le yehˬ k'a le หมู่ 4 ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le a naˍ pehˉ veu laˇ ve g'aꞈ ca kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve naˉ le nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ le chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ hk'e te leh a naˍ โควิด htaꞈ g'a htawˇ g'a dawꞈ daꞈ ve le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ g'a caˉ daꞈ laˇ leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ kaꞈ le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve hiˉ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le 14 nyi hoˆ taˍ ve yoˬ le ชุมชนช้างคลาน teˇ taw hpawˇ le. Awˬ baˬ awˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw taˇ loꞈ e ceˇ, awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ baˬ taˇ tawˆ e k'oˆ leh le, lawˬ hkawˇ chehˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi k'ai k'ai pehˉ k'ai la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, faˍ ve lehˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le teˇ pawˆ ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le, ceˇ maˬ awˬ guiˇ toˇ bvuhˆ aˉ le. Teˇ pawˆ ceˇ haiˇ k'awꞈ guiˇ e shaˍ le, ceˇ haiˇ awˬ hk'e k'ai le shaˍ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi 40 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. 40 g'aˇ le. 40 g'aˇ tehˆ g'a ve, ceˇ maˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ law le. Ceˇ maˬ aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ law. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi a law k'o hk'e 2409 g'aˇ gaˬ awˬ law le. 2409 g'aˇ. Hk'e k'o 2409 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 1860 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ chiˇ gu na yoˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e naˆ chiˇ lawˬ k'aˇ ve 525 g'aˇ. Hk'e k'o a sheh 40 g'aˇ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le naˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Po htoˇ awˬ cawˆ lonˉ te yaꞈ la law mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Laiˉ kaꞈ k'ai maˇ law laˇ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ อำเภอเมืองเชียงราย le อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ law. Yaꞈ nyi hk'e te leh อำเภอแม่สาย kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. อำเภอแม่สาย kaꞈ le. Hk'e k'o อำเภอเทิง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Mehˇ caˇ awˬ chi teˇ haˉ le le cawˬ chehˇ yaꞈ puiˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. อำเภอพาน shehˆ g'aˇ, อำเภอ Ceˇ hkawˉ kaꞈ suhˍ g'aˇ, เวียงแก่น shehˆ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e venˇ paˍ paˇ maˇ cawˬ law mehˍ, shawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ha lehˬ tuˬ ve, mehˇ faˉ lonˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ. Ha lehˬ mehˍ le. พญาเม็งราย shehˆ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ nu k'awꞈ k'awꞈ la naˆ chiˇ k'awꞈ gu la ve kaꞈ 10 g'aˇ yoˬ le. Chi ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˬ yaꞈ nyi chaw suh maˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh maˇ cawˬ law. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ haiˬ hpawˇ ve naˉ le. Ceˇ haiˬ hpawˇ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o le peuˬ laˬ taˇ htaˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'u nyiˇ leuˉ jaˇ ve k'oˆ ve naˉ le. 29 จังหวัด le peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ รัฐบาล ve ธนาคาร teˇ hpaˍ le รัฐบาล htaꞈ pawˆ a ve teˇ hpaˍ law hk'oˆ hk'a peu-eˬ huˉ a ve law mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 29 จังหวัด le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve nyiˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ nyi 12 nyi htaˇ taˍ hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ธนาคาร hpaw ve le ห้างสรรพสินค้า le saiˍ hk'aw le hpaw ve kaꞈ 5 naˍ riˍ k'o huˆ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve aˬ, ehˉ a mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ aˬ ธนาคาร ห้าง hk'aw k'o le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ hk'a gaˬ hpaw ve dawˇ ve le. Chi beuꞈ lehˬ maˇ heˆ aˬ le. Awˬ ti nyiˇ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui ธนาคาร le ห้าง hk'aw hpaw ve kaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hk'e ceh tiˉ hpaw ve mehˍ le. Awˬ leuˉ k'ai la huˆ peuˬ e ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hk'e ceh tiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ ve awˬ ti nyiˇ jaˇ ve le, nyiˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ti a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le, oˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o le ธนาคาร รัฐบาล htaꞈ pawˆ a ve ธนาคาร teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ suh huˆ peuˬ a ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 18 nyi htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, oˇ saˍ laꞈ ma awˬ ธนาคาร huˆ ve law, hpu feu laˇ te kaꞈ feu laˇ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ liꞈ sa taˇ ca k'awꞈ g'aꞈ chehˇ a nyi leh, awˬ ti nyiˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ chaw le chi teˇ hkui ธนาคาร huˆ a ve law le จังหวัด taꞈ hpawˇ kaꞈ yoˬ le. Awˬ ti nyiˇ ve 29 จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ จังหวัด yoˬ le จังหวัด taꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hiˉ จังหวัด ve awˬ lawˉ nyi a le peuˬ aˉ k'o a teˇ hkui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a le shaˍ ca hkaˇ bvuhꞈ le. Chi teˇ hkui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve nyi a haˍ le. Hk'e k'o le nyi a nyi sheˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le le a naˬ โควิด hpehꞈ ve le caˇ laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ceˇ maiˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve 37 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh Ceˇ hehˆ 40 g'aˇ, พะเยา 17 g'aˇ, จังหวัดน่าน 26 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 10 g'aˇ, จังหวัดลำปาง 20 g'aˇ, ลำพูน 24, แม่ฮ่องสอน 16 g'aˇ yoˬ. Yaꞈ nyi แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ la hk'e k'ai le shaˍ ca hkaˇ bvuhꞈ le. 16 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, a sheh nawˬ oˇ ve Laˇ hpuˇ awˬ บริษัท Jewelry teˇ maˬ awˬ hk'aw kanˉ te jaw ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hk'aˆ chaw kaꞈ paˉ chehˇ law le. Mvuhˇ kaꞈ kanˉ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ, Pandora k'oˆ laˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw kanˉ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e kaꞈ tuˬ a ceˇ mehˍ le. 14 nyi maˇ heˆ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e leh haˆ ca tehˆ k'oˆ chehˇ law le. Chi hk'e awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o สารไซน้อย chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ shawˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ, aˬ miˍ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ hoˆ ve te laˇ k'o dawˇ jaˇ meuˇ hk'aw le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ aˬ miˍ g'a yaˇ chaˇ pa taw, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hk'oꞈ tehꞈ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ miˍ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi, shaˍ teˇ ma taˇ vuiˬ keu mehˍ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi, aˬ ma te leh k'o, teˇ nyi hoˆ ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ cehˬ lonˉ a ciˉ uiˍ jaˇ leh mvuh jaˇ teˇ moˍ keu chehˇ ve le. Hk'e te oˇ ve aˬ miˍ caˆ g'awˬ keu ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ, aˬ miˍ hoˆ ve, aˬ miˍ hoˆ a laˇ k'o iˉ kaˆ maˇ laˬ mehˍ le. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ maˇ laˬ ve pa taw nawˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hk'oꞈ tehꞈ k'oˆ ve aˉ k'aꞈ yeˬ yehˇ ve chaw, heh puiˉ hk'aw g'uiˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh le meuˇ hk'aw chi a. Hk'e k'o hk'e te pa teˇ k'oˆ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve chi ตำบลสันทรายน้อย le, สันทรายน้อย สันทรายหลวง teˇ moˍ mehˍ le. Aˬ miˍ hoˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o kanˉ te ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ maˇ hoˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hoˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ a shaˆ mvuhˇmiˬ, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve shu maˇ k'awꞈ lu a mvuh laˇ lawˬ le. 15 nyi ve law chi shaˍ ca hkaˇ bon maˇ g'a k'oˆ laˇ-oˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o liꞈ sa taˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve k'awꞈ loꞈ e le teˇ pawˆ le. Oˇ a sheh teˇ hkui a ve, chi จังหวัดเชียงใหม่ ve hk'aw oˇ ve teˇ maˬ cawˬ mawˬ a ma le. A sheh nawˬ teˇ hkui hpawˇ mawˬ na paˇ hehˉ. Chi teˇ hkui, chi maˇ heˆ. Shu heˍ caˇ meuˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'e ve, chi ve awˬ lawn le. Heh nawˬ g'a k'oˆ le. Chi ve kaꞈ le online hk'aw mawˇ hawˇ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Online hk'aw mawˇ hawˇ caˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, hpu feu piˇ a leh le, mawˇ maˇ gaˬ la ceˇ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ caˇ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ lawˬ ve, mawˇ vuiˬ caˇ ve chaw kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh mawˇ hawˇ caˇ paˍ chaw kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ g'a caˇ kaꞈ g'a caˇ maˇ mawˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, shu taˍ nyuꞈ a taˍ laˇ k'o le, taˍ nyuꞈ g'aꞈ hpeh ve mehˍ le. Chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ le g'aꞈ hpeh chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hpeh kaꞈ hpeh g'a awˬ lawn le. Yawˇ a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e mawˇ heˍ hawˇ ve le. Mawˇ maˇ cawˬ cawehˬ mawˇ heˍ hawˇ ve. A suhˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, mawꞈ htawꞈ laˇ shu kuˇ laˇ ve ไฟฟ้า oˇ hk'e ve teˇ hinˉ a k'oˆ ve tehꞈ tehꞈ k'o oˇ ve cawˬ maˇ cawˬ naˉ teˇ hinˉ cawˬ. Hk'e k'o hpu k'aw lonˉ k'o sheˍ nawˬ cawˬ hpfuhˇ g'a peꞈ laˇ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o chi ma kaꞈ yawˇ kaꞈ oˇ ve te nehˬ hk'aw mawˇ keu hawˇ ve te yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ mawˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve hk'e k'o, shu nawˬ hpu k'aw lonˉ chi ma chi ma oˇ a sheˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te pa taw yawˇ shu hpu kaꞈ laˬ hk'e nyiˇ shehˆ shehˆ hk'e hiˍ caˇ g'a ve awˬ lawn le. Hk'e te leh yawˇ a hk'aˬ kaꞈ yuˬ g'a ve naˉ. Yawˇ hk'e nawˬ meuˇ faˉ ceˇ mehˍ le, meuˇ faˉ ceˇ mehˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ ve chi kaꞈ le g'a caˇ maˇ mawˬ lawˬ le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le, caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ k'oˆ ve le. Caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw te mehˆ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve te kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Mawˇ vuiˬ a dawˇ k'o le shu vuiˬ a leh shu review k'oˆ ve hk'e k'oˆ le, shu le mawˇ vuiˬ paˍ laiˉ g'aˇ vuiˬ leh le g'a jawˬ ve chaw liꞈ bvuhꞈ laˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ tcuhˉ nyi k'oˆ ve naˉ le. page hk'aw le Facebook page hk'aw mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Chaw kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ le, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve chaw awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e nawˬ Lazada hk'aw maˇ k'oˆ naˉ, Shopee hk'aw maˇ k'oˆ, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e ve mawˇ vuiˬ gaˇ law k'o, nawˬ kaꞈ hiˍ caˇ ve maˇ g'a gaˇ law k'o, yawˇ hk'aˬ ma hawˉ tawˆ e ve le. Hawˉ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ shu k'awꞈ te k'awꞈ la ve, shu tawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ chi teˇ g'aˇ บริการ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve law, oˇ hk'e ve aꞈ g'a nyi ve le. Oˇ hk'e mehˆ law k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e, shu hiˍ hawˇ laˇ ve le mehˆ hui aꞈ. Hiˍ hawˇ laˇ ve maˇ heˆ heˆ ve, daꞈ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui jehˇ k'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ gaˬ maˇ heˆ heˆ ve naˉ, oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ iˉ shiˍ maˍ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ na k'ai haˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ ma Viˉ la Van caꞈ kaꞈ kaꞈ le yawˇ kaꞈ chaw na loꞈ la law le. ทุเรียน feu laˇ ve gaˬ la oˬ laˇ, ceˇ gaˬ la oˬ mehˍ le. Awˬ suhˍ ehˉ nyi suhˍ k'o hk'ehꞈ leh a nyi ve le awˬ hk'aw kaꞈ shiˉ te leh a lo hawˉ mehˍ jaˇ le. Hk'e te leh a tcuhˉ uiˍ ve teˇ suhˍ law k'o le maˇ meh heˍ law ngaˬ, ngaˬ laꞈ sheh kaꞈ pawˇ na peuˬ le oˇ ve yuˬ daꞈ ve le. Yuˬ daꞈ ve awˬ suhˍ uiˍ jaˇ leh le yawˇ feu laˇ law le nyiˇ กล่อง feu laˇ ve ceˇ teˇ กล่อง ve 6 กิโล, nyiˇ กล่อง law k'o 12 กิโล hpaˆ hk'e k'ai ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ ma Viˉ la Van le. Teˇ กล่อง teˇ g'aˇ sheˍ ceˇ, teˇ กล่อง teˇ gaˬ la heˍ le, teˇ กล่อง shaˉ pawˍ gaˬ la heˆ yawˇ kaˇ teˇ g'aˇ teˇ hkeh feu daꞈ ve law le. Ngaˬ k'oˆ piˇ a ma te shu nyiˇ กล่อง feu laˇ ceˇ nawˬ teˇ กล่อง teˇ peꞈ laˇ ve k'oˆ piˇ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh shaˉ pawˍ teˇ กล่อง k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma Viˉ la Van le ทุเรียน feu laˇ ve hawˉ mehˍ jaˇ le. ภาคใต้ hpawˇ ve mehˍ le chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ha lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi kaꞈ chi hk'e le ve aꞈ caˇ mehˆ k'o maˇ g'a caˇ. Avocado shiˍ kaꞈ g'a caˇ, maˇ moˍ shiˍ g'a caˇ, la yaˇ shiˍ g'a caˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh hk'e feu caˍ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, a nawˉ mehˍ ehˉ chaw k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, a mvuhˬ heh vaꞈ g'a laˇ k'o heh vaꞈ shaˍ kaꞈ feu laˇ mehˍ k'oˆ laˇ, a lo dawˇ lawˬ jaˇ mehˍ le. Maˇ g'a caˇ bon jaˇ le. K'awꞈ chehˇ leh maˇ gaˬ laˇ heˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ caˍ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'oˆ laˇ htaˇ ngaˬ nyi a chi hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ bon g'a le k'oˆ k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ k'o laiˉ ha pa awˬ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ caˇ ve. Chi hk'e htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ ha pa le le g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve le, teˇ kaꞈ shawˍ teˇ kaꞈ shawˍ hk'e g'a vuiˬ caˇ chehˇ. Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ caˍ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ maˇ moˍ meuˇ k'o gaˬ laˇ ve yoˬ law le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ chi hk'awꞈ leh maˇ g'a k'ai naˍ maˇ shehˍ. G'a k'ai hehˉ le a naˍ hk'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a peuˬ laˇ teˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ gaˬ la ve awˬ le hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˇ yaˇ suhˍ vuiˬ ve le haꞈ vuiˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ tawˆ chiˆ ve k'oˆ ve le, hoˆ baˬ laˇ ve hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh laˇ yaˇ suhˍ miˬ te a ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ hkui tcuhˉ k'o kaꞈ nyuˇ ehˍ k'ai hehˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ hpaˍ beuꞈ jaˇ leh oˇ laˇ yaˇ suhˍ nawꞈ ve kaꞈ jawꞈ baˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, beuꞈ jaˇ ve naˉ, hawˉ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh beuꞈ jaˇ leh, a taˍ duˇ lonˉ taˇ leh co laˇ yaˇ k'o a jawꞈ baˬ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve chi teˇ hkui awˬ hk'e g'uˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ ve le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ dawˇ ve chi hk'awꞈ laiˉ shehˉ g'a tuˬ te a ve naˉ. Hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hawˉ tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ pa taw leh beuꞈ g'uˇ ve k'oˆ la ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le beuꞈ g'uˇ ve hk'e te leh jawꞈ baˬ chehˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'aoˍ di daꞈ ve liꞈ sa taˇ k'awꞈ tawˆ la law le. Hk'e k'oˆ ce le. Laˇ yaˇ suhˍ le hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le 56 caˇ oˬ k'oˆ ve hehˉ le. 56 le yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ vuiˬ ve ceˇ, maˇ ta htaꞈ hpaˍ awˬ lawn ceˇ peuˬ laˇ htaˇ peuˬ meuˬ ehˉ naˍ maˇ naˍ mawˬ k'oˆ k'oˆ ma. Peuˬ meuˬ ehˉ maˇ heˆ naˆ tsuhˇ naˍ le. Naˆ tsuhˇ mawˬ k'oˆ leh shu maˇ heuˆ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ saˍ hk'e miˬ yehˇ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ mawˇ shuˍ tawˆ e ve chi kaꞈ pa haˉ cawˬ law le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw nyi leh tehˆ ve mehˆ le, caꞈ hkui te leh tehˆ a laˇ k'o ponˬ maˇ g'a ve le, caꞈ cawˬ ve law le shu le, technology daꞈ jaˇ leh le. Chi ve 56 บริษัท chi awˬ hk'e yawˇ tehˆ nyi leh hpaˍ oˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o oˇ maˇ hpaˍ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi ve 56 บริษัท 56 lonˉ k'oˆ law, ngaˬ dawˇ k'o lonˉ cuˉ k'oˆ ve le, oˇ hk'e ve aˬ ma k'oˆ le oˇ ve บริษัท lonˉ hk'e ve naˉ haꞈ vuiˬ paˍ oˇ hk'e ve. Hk'e k'o 56 kaꞈ chi ve บริษัท chi 56 kaꞈ chi awˬ hk'e hpaˍ ve ceˇ mehˍ le, yawˇ hk'a leh tehˆ nyi leh maˇ taˍ htaˇ hpaˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shu loꞈ e g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw le, naˆ tsuhˇ yehˇ maˇ jaˇ chi kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le shu tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun cawˬ law k'oˆ ma le. Nyi haˉ maˇ yehˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ponˬ ve naˉ le kaꞈ tehˆ a laˇ k'o le. Naˆ tsuhˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e tawˇ paˉ k'o ngaˬ hui yawˇ k'oˆ a ve awˬ liˇ cawˬ naˉ, naˆ tsuhˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e tawˇ paˉ law k'o, shawˉ teˇ suhˉ shaˉ tuˬ law k'o ngaˬ hui chi teˇ suhˉ g'a bawˆ ve oˇ hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hawˇ kiˍ jaˇ pa taw shu hawˇ k'o law k'o, yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ bawˆ a le, yaꞈ nyi oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ shawˉ bawˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, oˇ hk'e law k'o hk'e awˬ piˆ kaꞈ cawˬ sheˍ ve mehˍ le. Oˇ ve k'o, hk'e k'o hk'e caˇ paˍ nawˬ dawˇ a nyi le. Caˇ paˍ law k'o hk'e maˇ k'oˆ le, peuꞈ meunˍ teˇ g'aˇ laꞈ ca laˇ suh ve nawˬ dawˇ a nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ chaw k'awꞈ caˇ law k'o oˇ ve chi hk'e maˇ daꞈ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โครงการ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ law k'oˆ ma, เกษตร Happy k'oˆ ve ceˇ, โครงการดีๆ le เกษตรกร teˇ moˍ le, laˇ yaˇ suhˍ maˇ hkuˆ maˇ k'oˆ ทุเรียน teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ตลาดนัด teˇ g'uiˬ g'a hpaw maˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a naˉ le laiˉ kaꞈ law k'o le, te leh kaꞈ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ kaꞈ chaw tcuhˉ caꞈ maˇ laˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh mawˇ kaꞈ hawˇ maˇ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le เกษตร Happy k'oˆ ve chi ve awˬ moˍ hpaw leh le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ saˍ vuiˬ hpehꞈ ve law le teˇ pawˆ tiˉ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˆ a law mehˍ le, caꞈ caꞈ kaˇ pawˆ a กรมประชาสัมพันธ์ awˬ moˍ le. Hk'e te leh k'oˆ k'o maˇ hkuˆ kaꞈ le, suhˍ hpfuhˇ kaꞈ pawˆ ve ceˇ, awˬ kiˉ lo ve teˇ lawˬ e chaw le, aˉ hk'aw hk'a gaˬ shoˍ la ve ceˇ le, maˇ hkuˆ kaꞈ le. Teˇ kiˉ lo e k'o shu a shoˍ la na le. Ceh, ลำไย Maˍ laˇ yaˇ suhˍ k'o teˇ chi baˬ te ve hkawˇ yoˬ. ทุเรียน ทุเรียน suhˍ lonˉ kaꞈ jaˇ hkui ngaˬ teˇ maˇ caˇ ทุเรียน teˇ caꞈ laˇ, Hk'e k'o le, yawˇ hui ไปรษณีย์ hpawˇ te leh feu laˇ ve law le, ไปรษณีย์ hpawˇ le. Chi k'o dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ, ทุเรียน k'oˆ laˇ ngaˬ k'o maˇ caˇ taˍ ve. ทุเรียน เงาะ มังคุด ลำไย ceˇ le, ไปรษณีย์ le yawˇ ส่งฟรีโดยไปรษณีย์ ceˇ, ไปรษณีย์ free free ส่ง laˇ ve ceˇ. ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ kanˉ k'awꞈ te-oˬ laˇ. ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ mawˇ shoˍ k'o, chi teˇ hkui shoˍ k'o viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˇ ca shoˍ law k'o, sa taˇ teˇ maˬ piˇ daꞈ gaˇ ve. Freight hk'aw ca shoˍ law vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi shoˍ k'o shawˉ g'a-oˬ. ไปรษณีย์ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le nawˉ hkiˉ ve mawˇ shoˍ laˇ ve, suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ kaꞈ shoˍ laˇ ve ceˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ hk'e htaˇ g'a ve k'oˆ ve, mawˇ kaꞈ maˇ daꞈ la pa ni law mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ freight law k'o vaiˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ภาคใต้ neˇ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ la nyi, yaꞈ nyi gaˬ la-oˬ le, vaiˇ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le เกษตรกร geh awˬ yuˬ a ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˆ lehˬ te leh le, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve ceˇ le. Hawˇ daꞈ ve oˇ hk'e te law, chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ ve a ma k'oˆ le, pa hawˇ daꞈ, pa vuiˬ daꞈ ve, pa caˇ daꞈ ve hk'e k'ai naˉ neˬ tawˇ paˉ law k'o, ภาคใต้ hpawˇ ve suhˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'o ngaˬ hui ภาคเหนือ ve pa caˇ daꞈ ve le. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ ve naˉ teˇ hkui awˬ hk'e, oˇ hk'e teˇ htehꞈ k'awꞈ loꞈ e law mehˍ le. Chi ve kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le, teˇ law k'awꞈ loꞈ e le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve le awˬ lawn k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le laiˉ kaꞈ htawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ le laiˉ kaꞈ le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, leuˉ leh kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le ciˇ haiˉ hpawˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ fiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a naˍ teˇ hpaˍ tehˉ laˇ ve aˬ ma ma le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve chi awˬ hk'e le, ไข้หวัดใหญ่ ceˇ mehˍ le, ไข้หวัดใหญ่ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ, hk'e k'o awˬ chiˇ hpoˆ naˍ ve a naˍ, ไข้เลือดออก le, hk'e te leh awˬ hk'e caˇ hpiˇ caˇ yaꞈ ve a naˍ le, caˇ hpiˇ caˇ yaꞈ ve le, hk'e te leh awˬ hk'e โรคฉี่หนู le, faˆ tcuhˉ a naˍ, hk'e k'o mehˆ shiˍ nyiˉ k'ai ve le, hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ la k'o hk'e mawꞈ k'aw hkui sheh le, awˬ suhˉ tawˆ behˍ ve oˇ hk'e ve naˉ, hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui a cheꞈ puiˉ ve meh caˇ laˇ maˇ k'oˆ iˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ g'uiˬ le, vuiˬ hk'e ve naˉ ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw lo taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ teꞈ te cawˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ ceh le iˉ kaˆ laˬ laˇ law k'o hk'e, aˬ miˍ ไฟฟ้า daꞈ aˬ miˍ yehˇ ve chi kaꞈ chawˆ la ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ maˬ yawˇ shaˍ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, iˉ kaˆ htuꞈ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o hk'e oˇ lawꞈ k'oˍ tuˬ peuˬ laˬ htaˇ law k'o lawꞈ k'oˍ tuˬ cawˬ kuiˬ law k'o nawˬ hui taˇ loꞈ e ceˇ mehˍ le. A ma te k'o, teˇ pawˆ pawehˇ k'o naˇ jaˇ law k'o hk'e nehˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o ce le oˇ kaꞈ ce ce suhˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ taˍ, shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ law le. Hk'e k'o kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le, chaw yaˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le maˇ naˬ gaˇ ve yoˬ le. Naˬ ve k'oˆ ve teˇ yaꞈ chi le a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ le. Suhˉ yoˬ, K'ai ve chi lehˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˍ laˇ k'o maˇ k'ai maˇ hpehꞈ naˉ le g'a k'ai ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ yawˬ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh chehˇ sha puiˉ tuˬ le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le saꞈ ca hk'a bvuhꞈ a hk'aˬ hk'e le naˉ le. Chi ve yawˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ maˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e a loˍ cawˬ leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai cawˇ law k'o le, iˉ kaˆ uiˍ tuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui iˉ kaˆ maˇ tuˬ loꞈ e tuˬ ve ห่วงยาง teˇ kaꞈ hk'a leh g'awˆ toˇ a k'oˆ ve law le. Nawˬ hui oˇ hk'e k'oˆ hk'e ceh ceh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ mehˍ le. ห่วงยาง maˇ heˆ law k'o kaꞈ maꞈ paoˍ suhˍ hk'a dehꞈ htaw pawˍ a leh, iˉ kaˆ law, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e maˇ ce loꞈ e tuˬ ve hk'a leh yuˬ k'oˆ a taꞈ k'oˆ law le, faꞈ k'oˆ law. Hk'e k'o awˬ hk'e a yiˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ a ceh tiˉ taˇ baˬ ce mehˍ aˉ hk'aw lo le. Nawˬ hui teˇ hkui teˇ leh teˇ chi maˇ heˆ dawˇ leh hk'e chaw mawˇ le yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a ve leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw baˬ law k'o awˬ hk'e iˉ kaˆ chi laꞈ ca laꞈ haˉ uiˍ taˇ laˇ k'o yawˇ hui hk'aw maˇ gaˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, a ma hpuiˇ a ma hpaˇ hpehꞈ ve mehˆ leh awˬ hk'e pawꞈ hpuiˆ puiˉ ve a naˬ cawˬ ve, dawˇ maˇ jaˇ ve a naˬ cawˬ ve leh awˬ hk'e ความดันโลหิตต่ำ ceˇ mehˍ le, awˬ suhˍ nehˬ ve, nehˬ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ, mvuh jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. Nehˬ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ ve law, a ma te k'o nehˬ ve chaw teˇ moˍ yawˇ kawˆ jaˇ k'o laꞈ ca laˇ gaꞈ tuˬ k'o, maˇ maˇ hk'e te paˍ dawˆ suh la k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e k'o yawˇ maˇ tuˬ gaˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ a pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ leh hk'a leh nyi haꞈ shaˉ piˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ chi ve awˬ lawn htaꞈ na gaˇ law k'o le, yawˇ สายด่วน le, กรมควบคุมโรค k'o naˉ, 14222 chi ve te laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui สายด่วน teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ hui leh awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ na gaˇ law k'o le, baꞈ htaw teˇ g'aˇ caˉ daꞈ law k'o 1330 le. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ le อุบัติเหตุฉุกเฉิน teˇ g'aˇ ca hpehꞈ law k'o le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve a naˬ cawˬ law k'o 1669 le, teˇ hkawꞈ hkawꞈ k'awˇ oˇ ve a kuˬ piˇ le shu ca g'awˬ la ve yoˬ le. Hpu maˇ peuˬ mehˍ oˇ ve. Hk'e k'o nawˬ aˉ hk'aw naˬ chehˇ ve tawˇ paˉ k'o nawˬ chi hkui a yaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e dawˇ maˇ tawˆ. Nawˬ a ciˉ ca g'awˬ la tcuh gaˇ law k'o 1669 k'oˆ ve beuꞈ oˇ ve teˇ maˬ kuˬ piˇ law k'o โรคฉุกเฉิน laˬ ve le, kaˇ viˉ vawˬ viˉ vawˬ viˉ vawˬ te laˇ leh, naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ keu laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh maˇ g'a chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai tuˬ naˉ le, กรมอนามัย hpawˇ ve กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te caˇ cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ vitamin cawˬ maˇ leh le ngaˬ hui awˬ to htaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh a naˬ htaꞈ faˍ g'aˇ k'ai tuˬ ve le, piˇ laˇ maˇ ve naˉ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Le, chi ve teˇ hpaˍ le a maˇ maˇ le k'oˆ k'o le, vitamin cawˬ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ k'o a haˍ le, vitamin D cawˬ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceˇ chi ve lehˬ le, maˇ awˬ ve ปลานิล ceˇ saˍ ca hkaˇ bon vitamin D k'oˆ mehˍ le, D dog le, vitamin D cawˬ maˇ ve le, ngaˇ saˍ ปลานิล awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ, ปลาทับทิม le, ปลาตะเพียน le, ปลาแซลมอน ceˇ, ปลาแซลมอน toˇ hk'aˬ le vuiˬ ca maˇ g'a hehˉ le, ปลาแมคเคอเรล le, ปลาทูน่ากระป๋อง ไข่แดง ตับ g'a uˉ nyi ve ceˇ le, a lo, htaiˇ hkawˇ g'aw k'ai awˬ lawn le, awˬ shehˍ, nyuˇ cuˇ g'uiˬ, mvuhˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo vitamin D k'oˆ ve awˬ ceuˬ le cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ chi chi ngaˬ hui a sheh teˇ hkui saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ laˬ meuˬ ve, ปลานิล saˍ maˇ k'oˆ, ปลาทับทิม saˍ maˇ k'oˆ, ปลาตะเพียน maˇ k'oˆ, ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล leh ปลากระป๋อง le, ปลากระป๋อง leh hk'e g'aˇ uˉ nyi ve g'aˇ uˉ shi leh awˬ hk'e awˬ shehˍ le, nuˇ cuˇ g'uiˬ leh awˬ hk'e mvuhˬ chi ve awˬ hk'aw lo vitamin D k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve cawˬ maˇ ve awˬ ceuˬ chi ve a leuˆ caˆ k'oˆ chehˇ mehˍ le, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Leh chi ve chi le neˇ hui ca k'o le neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le hk'a dehꞈ caˇ cawˇ ve le chaw mawˇ a shaꞈ maˇ oˬ ve teˇ moˍ le hk'a dehꞈ caˇ ceˇ le. Suhˍ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le vitamin D. Hk'awꞈ chi ngaˇ te leh suhˍ chi hk'awꞈ teˇ moˍ le. Le loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le hk'e k'o hk'a dehꞈ caˇ ceˇ. Hk'e k'o te heˍ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le caˇ k'oˆ le k'o, ไมโครกรัมต่อวัน 15 ไมโครกรัม k'oˆ chi Chi hiˆ chi laꞈ maˇ peuˬ hui caˇ. Oˇ hk'e shawˍ maˇ g'a le, yaꞈ piˇ le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ caˇ le, caˇ gaˬ ceh ceh le. Maˇ caˇ tuˬ loˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ cawˇ lawˬ le, tawˇ pa k'o bvuhˆ lawˬ e caˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ cawˬ chi maˇ g'a le, chaw yaˇ oˬ le. Caˇ htaˇ chaw cawˬ chi maˇ taˇ le. Caˇ kuiˬ a k'o mawˬ k'o k'aw hehˆ dawˬ k'oˆ piˇ hk'aw lo caˇ maˇ jaˇ k'o nawˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve, caˇ peuˬ caˇ leuˉ k'oˆ ve kaꞈ bvuhˆ lawˬ e caˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh teˇ yanˇ tiˉ taˇ caˇ ce le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa caˇ k'ai ce. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e kaꞈ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, chi aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ce le. Shaˍ leh awˬ aꞈ kehˉ maˇ chaweh caˇ ce. Awˬ lawn k'o vitamin leh lehˆ htaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve ce. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ, zuhꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ ce. Dawˇ kaꞈ hk'e taw taw taˇ dawˇ maˇ ce le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ naˍ k'aˍ pui awˬ kuiˉ tawˍ haiˉ baˬ te leh dawˇ maˇ ve teˇ kaꞈ taˇ te ce le. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o le, shuˉ maˇ k'oˆ le, tzuhˬ teˇ hpaˍ le, alcohol cawˬ ve, beer kaꞈ alcohol cawˬ ve mehˍ le. Puiˉ ve awˬ ceuˬ le. Chi hk'a peu-eˬ jaw k'ai ce le. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a naˍ Covid htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ce mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve yehˇ la ma, awˬ yiˇ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ jehˇ le. Jehˇ ce mehˍ le, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh caˇ poˬ caˇ leuˉ maˇ k'oˆ le, maˇ shawˍ caˇ puiˉ maˇ leuˆ caˇ puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ le k'oˆ maˍ laˇ ve le. K'awꞈ caˉ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ law k'awꞈ loꞈ e tuˬ le saꞈ ca hk'a bvuhꞈ a hk'a naˬ le gaˬ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ ngaˬ huiˉ ma tcuhˉ laˬ vaiˇ ve law k'oˆ ma ne. Tcuhˉ laˬ vaiˇ ve le hk'e k'o hk'e comment teˇ g'aˇ g'awˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve ce hk'e le. Le, awˬ hk'e le comment teˇ taw oˇ ve paˇ oˬ g'a haˍ laˇ. Heh le Facebook paˇ oˬ g'a heꞈ nawˬ, heh Facebook paˇ oˬ g'a heꞈ. Ngaˬ chaw gu ha. Heh le Facebook paˇ oˬ g'a k'ai heꞈ le. Facebook paˇ oˬ hpehꞈ ce le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ g'a le. Le, hawˉ g'awˬ taˇ la le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ Ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ leh ngaˬ viˉ ma kehˉ naˬ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la law mehˍ le. Hi, hello, brother and sister le. Good morning mehˍ le, yawˇ jawˬ good morning le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le. Caꞈ uˉ leh awˬ hk'e kehˉ naˬ le. จอมโพ ตองฟอง ตองผ่อง k'oˆ leh hk'e, สบายดี อาข่าจากลาวจ้า. Oˇ, Laˇ miˬ ve Aˬhkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ law le. สบายดี le, สบายดี a yehˬ nyiˇ oˬ, gui law hui maˇ de. สอน tawˆ k'oˆ leh hk'e ชุดสวยจัง le, awˬ bon jaˇ le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'a k'oˆ leh, yaꞈ nyi meh shawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi meh shawˉ hpawˇ k'oˆ ve hehˉ le. Meh haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ cha chiˆ jaˇ k'oˆ ve hehˉ le, awˬ bon jaˇ le. ลายทาง k'oˆ leh สวัสดี ce le. Luˉ htaꞈ hpawˇ hk'a k'oˆ leh กำลังรับชมอยู่ค่ะ le, awˬ bon jaˇ le chehˇ ve. Hk'e k'o, นาย caꞈ hpu leh hk'e สุวรรณา k'o laꞈ naw shehˆ ma awˇ ma maˇ heˆ, หนึ่ง เลขที่หนึ่ง เลขหนึ่ง le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o สอน kaꞈ le, hk'e k'o เหมย caꞈ leh kaꞈ le, suh ve awˬ hk'e เลขหนึ่ง ส่ง laˇ ve chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te daꞈ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'e pawˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e นาย caꞈ สอ laˆ caˆ le k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ puiˉ maˇ kaˇ daꞈ ni, beˬ taˍ neˆ hk'aˆ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ caˬ shawˉ yoˬ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ ce le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ pa caˬ lonˉ leh a mehˍ na htiˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law mehˍ le. In San Francisco Lahu hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Laˇ huˍ le kaꞈ bvuhꞈ puiˉ la awˬ lawn mehˍ le, ngaˬ pa caˬ lonˉ kaꞈ. Ngaˬ ve awˬ pa le, ngaˬ awˬ pa leh awˬ hk'e a mehˍ na htiˇ kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Yoˬ yoˬ kaꞈ teˇ hkawꞈ maˍ piˇ laˇ law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o na miˇ Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma teˇ ca k'oˆ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Awˬ lawn sha taˇ htoꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ piˇ le. Htaˆ na liˆ paw k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma yaꞈ nyi aˉ mawˬ law ce le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaˉ lawˬ jehˇ a ve le, suhˉ awˬ hk'a gaˬ le. Yawˇ kaˉ lawˬ jehˇ a ve le shehˆ nyi. Hk'e k'o awˬ hk'e, meˍ meˇ meˍ meˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, 48 hk'aˇ awˬ chehˇ ve kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ paˍ-oˬ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ sho maˆ k'oˆ leh ดีครับ ce le, ดีครับ SVJ k'oˆ leh คืนนี้เสื้อสวยจังเลย awˬ bon daꞈ jaˇ ce, chi ve nawˬ hk'aw hk'e tawˆ ve le. Daꞈ jaˇ ce mehˍ le. Ngaˬ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve mehˍ le, ngaˬ awˬ hk'e nawˉ hui shaˍ hk'aˆ chaw tawˆ ve le. Hk'e, สุวรรณา caꞈ hkeh k'oˆ leh hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn htoꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ-oˬ ce le, saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. Caˬ tehꞈ caˬ htawˇ k'oˆ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ce mehˍ le. Miˆ htawˇ caˬ faˆ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ce le. SVJ k'oˆ leh บ้านห้วยมะเฟืองฟังอยู่ค่ะ ce mehˍ le. Faˉ saiˍ faˉ saiˍ k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon jaˇ le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'am k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn htoꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, awˬ bon jaˇ le. ขวัญชนก จิตคำดำรงรัตน์ k'oˆ leh ชุดสวยมากค่ะ ce le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ce le, veuꞈ k'a daꞈ jaˇ ce. แก้วเลิศจิตกุศล k'oˆ leh ชุดลาหูสวยจัง สวยมากค่ะ สวยมาก ce le. เหนื่อยไหมหัวใจตะโม k'oˆ leh สู้ๆครับ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma ce le, g'a suh ve mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a suh ve mehˍ le. แก้วเลิศจิตกุศล k'oˆ leh ชุดลาหูสวยจัง ชุด te ve le, bon uiˍ jaˇ mehˍ ce mehˍ, Laˇ huˍ ma k'oˆ leh bon uiˍ jaˇ mehˍ ce le. Hk'e k'o, ยุหานอาวงศ์ k'oˆ leh hk'e, saˍ laꞈ ma-oˬ, chi teˇ hkui la yai lo, la yai lo, la yai lo awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai le ce. G'a hpfuhˇ hk'aˬ hk'e k'ai le ce le, la yai, la yai. La yai chi awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ce, chi teˇ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw haꞈ vuiˬ a laˇ k'o le, a ciˉ tuˉ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Laˇ huˍ ma k'oˆ leh saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon awˬ lawn shiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ใครรักจริง k'oˆ leh FC ce mehˍ le, FC mehˆ ai นะครับ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˉ hpawˇ ve ngaˬ hui ve haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a le. สวัสดีครับ ce mehˍ le. Chi nawˬ g'awˇ hk'aw le ทุเรียนถึงยังคะ le, ve la wa taꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ kawꞈ g'a-oˬ ce mehˍ le. ฝนรักลูก k'oˆ leh เป็นกำลังใจแถวบ้านเป้าด้วยค่ะ บ้านเป้า chaw awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nuˇ hpawˇ k'ai te law k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. บ้านเป้า ตำบลบ้านเป้า le. Hk'e k'o hk'e, Shiˉ naˍ caꞈ bon k'oˆ leh, teˇ haˉ le law awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce mehˍ le. Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ce le. Saˍ mawˬ iˉ caˍ law k'oˆ leh เสียงเบาคืนนี้ Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ peuˬ leh nehˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ peuˬ jaˇ leh naˍ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ yaꞈ k'awꞈ k'ai le yoˬ. มิตรคนดี k'oˆ leh สู้ๆครับ ce le. นพดล แก้วธารากุล k'oˆ leh รอฟังอยู่นะครับ รอฟังอยู่นะ Caꞈ hpu a paw ya k'oˆ leh, a paw k'oˆ leh yaꞈ nyi nawˬ maˇ maˇ k'awꞈ k'ai ve le. Nawˬ nyi a k'awꞈ k'ai ve le k'oˆ gaˇ ve le. Meh hkaˇ nawˬ kaꞈ chehˇ ve, meh hkaˇ nawˬ chehˇ ve k'oˆ ve le. เปลี่ยนชีวิตใหม่ตามหาคนรัก Meh ehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ teˇ haˉ le na, teˇ haˉ teˇ haˉ le laˬ ve gawˬ daꞈ jaˇ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, teˇ haˉ le le laˬ kaꞈ le. Hk'e te leh le Laˇ huˍ paˍ meh ve k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le. น่ารักทั้งคู่เลย ce le. Hk'a k'awꞈ taˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'e le chaw paˇ ve hk'e ma g'a loꞈ le saˍ ca kaˇ bon. channel paˆ ngaˬ g'aw ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a nyi shaˍ le, yaꞈ puiˉ ngaˬ YouTube k'awꞈ g'a le, yawˇ chaw g'aw leh le. Le TTT meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. JBVH le chi kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. M ma ma le YouTube awˬ ha yehˬ ehˉ te ve feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a teˇ yoˬ le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ nyi ma feu laˇ ve le. เดืองดาว le เดืองดาว laˇ ดูทุกคืนครับ ceˇ. เดืองดาว le. A yiˍ Sehˇ liˇ kaꞈ hk'e feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ดูดาว le อยู่เมืองปายครับ ceˇ. ดาวดาว ตาเย จากข้า kaꞈ le, แอลกอฮอล์ feu laˇ law le. โควิด kawˆ jaˇ leh le, kawˆ viˆ hpehꞈ leh le. Boy ga boy ceˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve le. Demo le บ้านดอยแหลม hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ, yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le. Divo da le teˇ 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 te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le, zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ geuꞈ la awˬ leh le. พิมประภา Laˇ hu le kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ shehˆ maˍ feu laˇ ve, นพดล จูเปาะ k'oˆ leh yaꞈ nyi ห้วยขี้เหล็ก maˬ hpawˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ shehˆ naˍ riˍ htaˇ laˬ ve ceˇ, chi teˇ hkui kaꞈ gawˬ e te leh chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. รัตนาคุณาภรณ์สวัสดิ์ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ. Uˉ ca nuˇ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve le suhˉ suhˉ. Hk'e te leh Catherine Shehˇ liˇ le maˇ mawˬ le ข้อความ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law. กิตติทัศน์ laˇ Shehˇ liˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve le. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ chaw nyi la ve maˇ jaˇ, yaꞈ sheh awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ hk'e gaˬ la mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ shiˍ moˍ teˇ yehˬ teˇ nyi le le na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Caˬ haˉ caw laˇ kaꞈ tuˉ kaꞈ tuˉ kaꞈ taiˍ le, pa taiˍ ehˉ le feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. รับผิดเวลา kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ ngaˇ maˬ feu leh โอเค te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htehˇ htehˇ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ceˇ le ภูสิทธิ์ สุวรรณพัฒน์โชค k'oˆ leh laꞈ naw peuˬ shehˆ maˍ leh suhˉ suhˉ ceˇ le. วันชัย แซ่ใหม่ สวัสดีครับ ceˇ le ponˬ lawˬ le. Maˇ g'a tawꞈ piˇ sheˍ le chi le. Chi kaꞈ ciˉ maˇ peu eˬ law. เดืองดาว k'oˆ leh le อยู่ห้วยหวายครับ ceˇ. เมืองปาย ceˇ le. ทิโน่ ทิโน่ 11 ceˇ. รับผิดเวลา สวยแล้วหล่อค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ขอให้รักกันนานๆ chi teˇ co e ceh pehˇ oˬ le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 15 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ g'a k'oˆ ve chi mehˍ. Awˬ tehˬ laˇ ceˇ, awˬ tehˬ maˇ heˆ maˇ g'a kaˇ le, liꞈ sa taˇ ngaˬ maˇ g'a kaˇ mehˍ le. 5000 baꞈ maˇ k'oˆ 2000 baꞈ k'oˆ ve le. Yaˇ ehˉ a teˇ g'aˇ ve รัฐบาล ga ve le. 2000 baꞈ le, 5000 baꞈ maˇ heˆ le. อนุบาล taˍ leh awˬ hk'e ม.6 te leh ปวช ปวส hk'a gaˬ ve a teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ ceˇ, 5000 baꞈ maˇ heˆ le, 5000 baꞈ maˇ heˆ le. 31 nyi a taˍ loꞈ la ve le, taˍ g'a k'ai ve ceˇ le. Laˇ huˍ pa maˇ hpaˇ chaw le, อุทยานหลวงราชพฤกษ์ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. จังหวัดจะพบพระ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ, จังหวัดพบพระ le. จังหวัดตาก อำเภอพบพระ mehˆ naˬ hkuˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ, มือเปล่า chaw kaꞈ na ve ceˇ le, มือเปล่า le. มือเปล่า maˇ heˆ, มือเปล่า Ha tehꞈ chi kaꞈ le. Mehˍ suhˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Chi hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ yanˇ yoˬ le. Naˍ baꞈ 091 chi g'aw k'ehˆ nawˬ g'aw k'ehˆ, 091 069 9998 teˇ chi shaˍ ma na hkaˇ bon ve teˇ maˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. A shu teˇ hkui ngaˬ nyi a k'oˆ ve nawˬ nyi a k'oˆ ve hk'a dehꞈ maˇ na g'a daꞈ k'o maˇ cehˬ daꞈ maˇ heˆ leh tawˇ hkawˇ gu cawˇ k'oˆ ma k'oˆ kaꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Messenger hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ hpawˇ le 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 hpawˇ haꞈ yuˬ a. Naꞈ uˉ tawˇ shaˍ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ suhˍ maˇ jaˇ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˇ. Hk'e paˍ hawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, พรทิพย์ caꞈ uiˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ te gaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ a, teˇ hkui ngaˬ zuhꞈ e teˇ k'awꞈ taˇ te lo. Yaꞈ nyi ทุเรียน suhˍ dawˆ caˇ jaˇ leh laˬ nawˬ hk'aw laˇ. Te lo laˇ. Hk'aˬ le. Ngaˬ ve teˇ maˬ taˇ te loꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ ve a le, ngaˬ ve a. Chaw teˇ maˬ taˇ te loꞈ la mehˍ. Naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ te la le. Naˍ hkaˇ bon ve a. Naˍ hkaˇ bon ve te loꞈ la mehˍ. Caˬ hkaˇ bon ve taˇ te piˇ a le. Yawˇ ไลฟ์สด te chehˇ ve โทรศัพท์ chaw maˇ te loꞈ la. Tuˇ nyi nawˬ ve teˇ te la chehˇ ve. Ngaˬ ve a taˇ te la mehˍ le. Co paˇ ถ่ายทอดสด te ve le. Chaw teˇ maˬ haꞈ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ le yaˇ. Mvuhˇ teˇ hkeh te loꞈ la le. Saˍ caˬ hkaˇ bon ไลฟ์สด peuˬ a piˇ heˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ ve hpawˇ te loꞈ la hpehꞈ aw le. Naˍ hkaˇ bon ve Facebook hpawˇ le. Hk'e te leh le เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ hkui le, co kaꞈ le ไลฟ์สด awˬ hawˉ paˇ awˬ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve hk'a suh te loꞈ la hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ kaꞈ Messenger maˇ k'oˆ Line hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le. Naˍ uˉ te daꞈ gaˇ ve, tawˇ shaˍ feu daꞈ gaˇ ve le, chaw paˇ uˉ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu piˇ gaˇ. Chi teˇ ceuˬ awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ awˬ hkawˇ feu piˇ a le. Awˬ to k'ai maˇ gaˬ kaꞈ le, k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le. โทรศัพท์ นัมบาร์ 091-069-9998 cawˬ hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, โทรศัพท์ maˇ heˆ leh awˬ hk'e Facebook hpawˇ Messenger te gaˇ la k'o, shaˍ ma naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ te loꞈ la le. Naˍ hkaˇ bon te ve teˇ maˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve taˇ te loꞈ la. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve oˇ ve te chehˇ ve, ไลฟ์สด te chehˇ ve le. Chi teˇ hkui yawˇ ถ่ายทอดสด te chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ maˬ le. Chi daˇ maˇ k'oˆ mawˬ heˍ le. Aˉ liꞈ paˍ awˬ e le. Maˇ k'oˆ mawˬ le. Chi daˇ hpawˇ le maˇ k'oˆ mawˬ le. Chi daˇ maˇ k'oˆ mehˍ tehˉ ceh tiˉ k'oˆ a mawˬ le. Mehˍ tehˉ awˬ hk'e chi daˇ ve awˬ suhˉ peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le nawˬ, chi daˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le peuˬ laˬ ve teˇ shiˉ hpaˆ htaˇ naˉ le. Awˬ hk'e le te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ hpaw laˇ ve teˇ hkui โทรศัพท์ naˍ uˉ te gaˇ ve chaw le haˉ te loꞈ la le. Laˇ hoꞈ ma, laˇ hoꞈ ma. โอเค เอ้า โทรไม่ติด Te loꞈ la k'awꞈ tawˆ e, ngaˬ k'awꞈ hto k'ai law. Yawˇ g'a nyiˉ keu piˇ naˍ maˇ suhˍ. Awˬ hk'e le, k'awꞈ te loꞈ la le. โทรศัพท์ kaꞈ hpehꞈ, Messenger kaꞈ hpehꞈ. Awˬ hk'e te loꞈ la awˬ lawn le. Teˇ pawˆ lehˬ video call kaꞈ te laˇ lo le teˇ g'aˇ e, hk'aˬ hk'e le naˍ. Shalom-oˬ, naˆ chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ shalom-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ le le tawˇ pawˆ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ. Hk'aˬ chehˇ le a viˉ ma nawˬ. Baˬ lawˇ hpfuhꞈ chehˇ ve yehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Mehˍ caˇ g'aꞈ teˇ nyi teˇ nyi cawˬ chehˇ law mehˍ le. Yoˬ, dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ yehˬ, yaˇ kaꞈ ca caˇ maˇ g'a. Aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ heꞈ, ca keu ve k'o lawˇ caˇ chehˇ heꞈ, ca keu ve caˇ hk'e chehˇ heꞈ ceˇ. Ca keu tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ yehˬ, vaˇ tuˬ tiˉ awˉ lehꞈ chehˇ ve. Daꞈ ve daꞈ ve vaˇ tuˬ kaꞈ awˉ lehꞈ kaꞈ. Lawˇ hpfuhꞈ hk'aˆ le, maˇ cawˬ, vaˇ tuˬ kaꞈ ca haꞈ jaˇ. Yoˬ laˇ, oˬ le. Nawˬ jawˇ vaˇ tuˬ g'a ca awˉ caˇ kaꞈ hkehˇ heꞈ. Nawˬ maˇ kaꞈ teˇ le le k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Meuˇ hk'aw k'o vaˇ tuˬ caˇ gaˇ g'a k'awꞈ vuiˬ caˇ sheˍ. Vaˇ tuˬ teˇ maˇ vuiˬ caˇ k'oˆ ma hk'e kaꞈ haꞈ jaˇ k'o. Caˇ meh vaˇ tuˬ caˇ ve a shu a hawˇ ve saˍ saˍ laꞈ-oˬ. Teˇ kiˇ lawˇ hk'awꞈ paˍ hk'awꞈ paˍ hawˇ ve, oˇ ve hpa toˇ a hpa toˇ a. Nawˬ oˇ ve na shawˉ Laˇ huˍ te meuˬ ve le yoˬ laˇ. Nawˬ oˇ ve na shawˉ Laˇ huˍ k'oˆ meuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ, oˇ ve na e caˬ shawˉ e. K'oˆ yehˬ oˇ ve, a hkanˍ le, a hkanˍ le. G'uiˬ loˍ maˇ de. Ngaˬ Laˇ huˍ ma. Ngaˬ Laˇ huˍ ma teˇ k'o a hkanˍ yoˬ. G'uiˬ loˍ hui ma, g'uiˬ loˍ hui ma. Nawˬ maˇ kaꞈ te le le tawˇ pawˆ maˍ laˇ ve. Yaˇ le le na chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ le. Shu htuˇ le hpui taˍ laˇ ngaˬ hui k'o g'a caˇ htuˇ le kaꞈ. Htuˇ le vuiˬ caˇ hk'aˇ jaˇ, ngaˬ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ haˆ, shu hpui caˍ laˇ leh g'a caˇ ve. Yoˬ, hk'aˆ jaˇ. Taˇ vaˇ kaꞈ nyi, taˇ vaˇ kaꞈ na, taˇ hkuiˇ hk'oˆ kaꞈ na ve. Oˇ, awˬ bon jaˇ e. Kanˉ te kaꞈ k'oꞈ e k'o, nawˬ maˇ tawˇ pawˆ maˍ laˇ yoˬ dawˇ k'o, nyi ma kaꞈ sha caꞈ k'oˆ e. Yoˬ laˇ. Tuˬ hkawˇ kaꞈ maˇ suhˍ leh nawˬ maˇ k'oˆ maˍ laˇ k'o maˇ na g'a ve. Bon jaˇ, nawˬ maˇ kaꞈ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ. A loˬ le, naˍ uˉ te daꞈ gaˇ ve le, teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ le te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ haˉ te loˍ la mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'e naˍ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, oˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a nawˬ Laˇ huˍ yaˇ shaꞈ caˉ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve โครงการ chi mawˇ maˇ g'a hpu sheˍ k'oˆ ma, mawˇ maˇ g'a hpu sheˍ mehˍ. Mawˇ hteˆ teh ve, awˬ meh caˇ laˇ g'awˆ maˇ g'a. G'awˆ kaꞈ maˇ peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ laˇ leh le. Naˆ tsuhˇ yehˬ g'uiˇ k'ai ve laˬ, oˇ hk'e tiˉ te chehˇ leh le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ hk'a maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ dawˇ law k'o hk'e maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi leh shawˉ haˉ g'a shuˍ laˇ piˇ dawˇ ve hk'e kaꞈ, nyi aꞈ miˉ aˉ k'o yaꞈ nyi g'a shuˍ laˇ dawˇ hk'e caˇ laˇ maˇ g'awˆ g'a sheˍ le. Chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve a ciˉ g'a leuˆ law k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ le le a piˇ maˇ g'a leh le. Hk'e k'o hk'e, hk'a peu-eˬ piˇ maˇ g'a sheˍ leh naˉ, hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ hpu hk'aˬ ma leuˉ a naˍ, oˇ ve k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh hk'aˬ ma k'awꞈ cawˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ teˇ hkui hk'awꞈ chi k'awꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ law le hk'a caweh. Hk'e k'o hk'e, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ tawˆ a leh hk'e shuˍ laˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw g'a ve le. Yaꞈ ngaˬ dawˇ k'o, shawˉ maˇ k'o hpaꞈ nyi haˉ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui shaꞈ ma kaꞈ hk'a leh maˇ chehˇ sha k'oˆ ve yawˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ leh le, g'aˇ hk'a leh jehˇ maˇ lawꞈ leh. A lo, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon maˇ teˇ hk'e le. A hk'e le, hk'e k'o, chaw paˆ te laˬ hpehꞈ a le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve taˇ te k'ai a heˍ le, jehˇ awˬ lawn le yawˇ kaꞈ kaˇ awˬ leh teˇ hpaˍ le. Oˇ ve puˍ cawˇ chaw kaꞈ naˬ ve ceˇ le, puˍ cawˇ ve chaw awˬ bon ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le loꞈ la leh hk'e g'a g'aꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. K'ai kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hteˇ k'o k'o le yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, te laˇ maˇ g'a hehˉ le maˇ jaˇ leh le. Hk'a peu-eˬ yehˬ piˇ laˇ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ dawˇ ve le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ bon lawˬ leh le, leuˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e te law, teˇ g'aˇ law k'o hk'e teˇ yehˬ tiˉ ve laiˉ g'aˇ keu laˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve, teˇ yehˬ tiˉ ve laiˉ g'aˇ taˇ keu laˇ. Teˇ yehˬ ve teˇ po g'a kaꞈ daꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o teˇ yehˬ tiˉ ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ taˇ keu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve nawˬ hui hk'aˇ awˬ baꞈ maˇ cawˬ leh hk'e g'a ga piˇ gaˇ law k'o, teˇ yehˬ ve teˇ po teˇ po k'oˆ a le. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ saˍ laꞈ nawˉ ve mehˆ ehˉ hpawˇ ve le, dawˇ puˍ muiˬ hpawˇ teˇ taw ve kaꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, yawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ leh te laˬ maˇ gaˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e k'o hk'e nawˬ a ciˉ bvuhꞈ leh nawˬ ve awˬ meh te leh yaꞈ, yawˇ hui hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve teˇ yehˬ teˇ po ngaˬ oˇ hk'e te taˆ laˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ haꞈ g'a le. Hello. Mehˬ sehˉ awˬ laˇ oˬ. Saˍ caˬ hkaˉ bon mehˬ sehˉ hk'aˬ ma le ceˇ. A shehˍ yawˇ maˇ taˆ leh ceˇ. Mehˬ sehˉ awˬ nyi g'aˇ ceˇ ceˇ le, mehˬ sehˉ awˬ le. Daꞈ laˇ awˬ lawn, daꞈ laˇ awˬ lawn. Mehˬ sehˉ Mvuhˬ naˆ k'oˆ le, mvuhˬ naˆ k'oˆ e, mvuhˬ naˆ k'oˆ yoˬ, heˆ hu nu yoˬ. Mvuhˬ niˆ k'oˆ teˇ yanˇ mvuhˬ naˆ k'oˆ ve le. Mvuhˬ naˆ k'oˆ oˇ yoˬ yoˬ, heˆ hu nu oˇ yoˬ, mvuhˬ naˆ k'oˆ k'oˆ ve yoˬ. Mehˬ sehˉ awˬ g'aˇ law mehˬ, mehˬ sehˉ awˬ g'aˇ. Ngaˬ leuˆ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tawˇ hkawˇ gu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ g'aˇ chaw meh caˇ law. Mehˬ sehˉ awˬ g'aˇ law ceˇ, saˍ caˬ hkaˉ bon k'oˆ leh awˬ g'aˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Le, na hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh htaˇ na maˇ taˉ ve, na maˇ cehˬ aˉ ve kaꞈ le na hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la taˍ ve le. Hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le, saˍ caˬ hkaˉ bon le. Htawˇ loꞈ la paˍ maˇ cawˬ la k'o, chi ma tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ leh naˍ, teˇ hkui ngaˬ zuhꞈ te htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hteˇ loꞈ la. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ Facebook page le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment kaꞈ tuˉ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ le YouTube hpawˇ lo ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le nyi laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ keu laˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'a peu-eˬ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve kaꞈ, hk'a lehꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ mehˍ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ huiˉ ma ve slogan le awˬ leh mvuhˇ hpawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ suhˍ iˉ aˉ la ve naˉ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ awˬ pon le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha laˇ k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ sha laˇ k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a mi leh shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ le.